Es buah segar pinggir jalan. Ini dia, ada es jeruk keras asli dan plus madu nih guys. Lihat aja tuh guys jeruknya, seger-seger banget kan guys. Dan di sini bener-bener asli tuh. Lihat aja di press seperti itu. Ini jeruk yang hijau ya, jeruk keras. Dan ini bener-bener di press murni tanpa bahan lain. Cuma dikasih gula sedikit dan plus madu nih guys. Di sini jeruknya ada 3 ya, dari mulai jeruk keras, jeruk sunkist, dan jeruk lemon. Dan gue cobain jeruk lemonnya, wow, bener-bener asam kecut. Bener-bener udah enak banget, seger banget. Kalian wajib cobain nih guys. Gua udah cobain dan ini murah banget, cuma 5.000 aja. Lemonnya bener-bener seger banget guys. Ini cocok banget nih kalau kalian yang suka diet minum lemon ini nih, cobain aja deh. Dan kalau kalian penasaran juga dengan video yang lengkap, bisa dicek ya di YouTube gue ini. Oke guys, yuk kita minum minuman segar di sini guys.